le monde, c'est Rixap et aujourd'hui on se retrouve pour la suite de The Wolf Among Us, le loup parmi nous. Donc nous allons continuer où on s'était arrêté, donc on part pour la partie 4 de l'épisode 1 qui s'appelle Faith, et on devait se rendre au bar qui s'appelle le Trip Trap. Donc souvenez-vous, on avait été voir le prince Lawrence, je sais pas s'il est mort ou pas, je crois que j'ai merdé, c'est pas grave. Et on avait été voir Mr. Toad, qui s'était fait agresser par un Tweedle. Ok, bon, il y a eu un petit lag, c'est normal. Le PC il est pas chaud chaud. Woodsman is the only lead we've got, and he was one of the last people to see Faith alive. C'est vrai que c'est compliqué. Et puis c'est vrai que Faith était morte. Ouais. Bigby, be honest with me. Who do you think did this? I know it's still early, but I just feel a step behind. Plus son Mac. It's an uncomfortable feeling. C'est pas son mari, c'est pas dit, moi je dirais son Mac. Afraid of someone. I need to find out who. Might be whoever she was working for. Ouais. There's still a lot of questions. Honnêtement, c'est une bonne hypothèse. And go from there. Makes sense. That's probably the best approach. Ouais. On va essayer de pas se battre cette fois. Même si je promets rien. C'est quand même beau, hein, comme jeu. Il est quand même joli. You look tired. Ouais. Seeing all this today, there are fables that are struggling worse than I'd imagined. We pay so much attention to the residents of the woodlands. You forget there's a whole community out there to serve. J'ai bien fait de pas répondre comme ça. Enfin, je sais pas, de toute façon, ça fait 2 jours que j'ai pas dormi. Prostitution. I wish there was more we could do. Pourquoi Blanche, toi aussi tu veux le genre de réseau? Avec de merde. Faites de votre mieux. Bah, vous faites de votre mieux. Obviously, you don't know what I do all day. Right now, I'm the gatekeeper, making sure none of these disenfranchised folks are, as he puts it, wasting his time. Même entre fables, il y a un système de type hiérarchique. J'ai complètement zappé que j'ai encore oublié de mettre le chrono. The fables who walk in through the back door like Bluebeard, we have all the time in the world for them. You try and come in through the front door, through the proper channels, asking for anything, needing help. Well, I turn you away. C'est un peu comme notre monde aujourd'hui. Hein. Enfin bon, on n'est pas là pour polémiquer. Well, that's not true. Right. We've had it worse. Ouais. Maybe this isn't for me. I thought pure. Vous trouverez un moyen. You'll figure it out. You're better than I am with this political stuff. Well, that's not saying much. I trust you to make the right decision. Ouh. I hope you're right. Mais oui. Ah, le Trip Trap. C'est quand même assez miteux. Mais bon, c'est pas grave. Maybe you should handle this one. Ouais, t'inquiète. Yeah, maybe I should. On va gérer tout ça. Parce qu'on est trop fort. Ah, Blanche, elle vient pas avec nous? Bigby. Non. Just be careful. T'inquiète. Please. The same goes for you. I will. J'aime bien son sourire. Moi, comme ça, Bigby sera content, tu vois. Puis voilà.
Par contre, je sais pas si vous avez vu, mais le conducteur de taxi, c'est encore un roux. Hein. C'est encore un Ron Weasley. J'ai rien contre les roues, attention. Ils sont partout dans ce jeu, regardez. Même Bigby, un héros roux, c'est génial. C'est rare en plus. En même temps, tu me diras, c'est un loup. Et un loup, son pelage peut être blanc, gris, noir ou roux. Ouais. C'est vrai que s'il avait les cheveux roses, ça ferait bizarre pour un loup. Enfin, un rose-violet, parce qu'apparemment le violet c'est la couleur du jeu. Ok. Un petit ventilateur des familles. Salut, tavernier, une bière. Oh, un billard, ça c'est cool ça. Ah, dans ce cas présent, tavernière, une bière. Ah, mais lui il faisait la queue. What do you want, Sheriff? Je vais juste boire un coup. Dans le quartier. I was in the neighborhood. Thought I'd pop in and say hello. Well, fucking hello. Now you can get the fuck out of here. Look, I'm not even gonna ask where he is now, okay? I just want to know the last time he was here. That's all. Who? The Woodman. So try again. Non, doucement, He Bigby, hasn't t'énerve been pas. here for a few weeks. Ouais. C'est regard discret. I don't know. But yeah, he hasn't been here in a while, if he's been here at all, which... Non, tu mens très mal par contre. Don't let him tell you what to do. You're your own woman. Well, this is me talking, Bigby. Fuck off. Je veux juste une bière et puis je me casse. Alors... Qu'est-ce que c'est que ça? Quoi, une boîte d'allumettes? A lot of these walk out the door. Yeah, it's called advertising. La même qu'on a ramassée la dernière fois. Et qu'on a donnée à Félix. Get a refund. Fuck you. The word's getting out. C'est pas la politesse qui t'écorche. Hein. Whose is that? Someone who left. Ouais. Why didn't you dump it? If you want a cleaner place, feel free to get the fuck out of here. On t'a pas sonné, toi. I'm sensing a very hostile tone from you. Don't deny it. I'm good at picking up on this stuff. C'est pas une photo du bûcheron, ça? C'est un habitué. Allez, dis-moi tout, tavernière. He a regular? I don't know who you're talking about. The one with the bald head and the beard. Never seen him. Non mais tu te fous de moi, là. Attends, ça commence à faire gros, là. Alors... On peut s'asseoir et parler. On va parler à Green, tiens. Come on. Have you seen the woodsman around? I don't know who that is. Big guy, beard, flannel, kind of a shitbag. Hard to miss. Sure you don't know? Pas très causant. Ah mais j'ai pas de sous. Ça sert à rien d'envenimer les choses. Good talk, Bigby. J'aurais pas pu lui payer un verre parce que j'ai pas de sous de toute façon. Let me solve the mystery for you. They're pickled eggs. Oh, I know what they are. I'm just trying to figure out why anyone would eat this. C'est vrai que ça a l'air dégoûtant, ça. Alors... Le Huff and Puff. Ça marque 2 clopes. Acheter. Ouais, j'ai pas de sous. Damn. Ouais, bah oui. Est-ce qu'il y a quelque chose à faire d'autre avant de pouvoir s'asseoir? Non. Alors asseyons-nous. Et parlons! Olé.
rules in this place. If I sit over there, I'm gonna have to yell to talk to you. And I don't like raising my voice. Unless I really have to. You gonna order something? Or you just here to bother my customers? Ah, c'est vrai qu'il y a beaucoup de clients, hein, il y a beaucoup de clients, il y a full chez toi. You know what I mean. Give me a Midas Gold. Une or de You Midas. want a wine? Non. No. Well, I don't got any anyway. Think that's funny? Yep. Think it's fucking hilarious. It was alright. Ouais. T'es un petit rigolo, toi. Alors. Sert à rien. J'ai pas envie de provoquer. Voilà, et puis voilà. Qui se cache dans les toilettes? Faites vos paris tout de suite, vos pronostics. Un Tweedle, le bûcheron, le meurtrier, un Mac, un ivrogne. Les jeux sont faits. Attention. Et c'est le bûcheron. Salut. Ça te dit qu'on mette ça? Ce sourire. Il est génial. Alors. Petite ou grosse. Allez, vas-y. Number one or number two? For your sake, I hope it was two. Otherwise, you're shit in your pants right now. Ah, c'est génial. You and me been going at it for hundreds of years. I'm through fighting. Ah, t'as raison. Well, Woody, that makes two of us. You're in luck. I decided to switch seats. Allez. Ah bah non. Laisse-moi tranquille. I just want to talk. This doesn't have to go like this. Il est bizarre quand même son œil droit. I don't want to talk to you. Ah, Only on let lui you demande. tell me that. Voilà, exactement. Okay, Greg. C'est bon. Alors, est-ce qu'on peut le taper quand même? Histoire de voir. Hein. Non, attends. Non, ce serait dégueulasse. It's funny. Just a minute ago, no one seemed to know who you were. Yeah. Well, Ça everyone fait toujours knows 2 you. personnes de plus. Big bad wolf. Now I'm the bad guy and you're a sheriff. What kind of fucking world is that, huh? Not exactly comfortable with it either, but hey, you play the hand you're dealt. Well, some folks are forced to play with shit. That's a lovely Ouais. image. Guess you want to know about the girl. Exactement. Amongst other things, sure. J'ai même pas besoin de demander. Passed her place for weeks. Didn't look like it. She had money. I was sure of it. Parce qu'elle était mariée avec un prince. Put up any kind of fight. Oui, mais... I was gonna rob her. Non, bah c'est malin. Did I finally get up the nerve to do it? There you are. Fucking things up for me. You were just in the wrong place at the wrong time. C'était un vol. To save her. So, you were planning on robbing her? Yeah. Her and her grandmother. I mean, what are you talking about? Ah mais oui, mais il parle du petit chaperon rouge. Her grandmother. I was there to rob him. But when I showed up, you were already there. Ah, on aurait pu croire qu'il parlait de Faith. I only saved her because I thought she might give me a reward. But she didn't give me shit. Ouais. Except a bunch of people thinking I'm something I ain't. I played along as I could. On peut lui éclater un verre, mais non. It was a free On drink va every now l'écouter. and again. What a good that did. Ouais, bah oui. Picoler, toi ça te fait du bien. Ivrogne. Hey, stop! This isn't what I want. J'ai rien fait cette fois. Shut the fuck up, Woody!
Shit ain't just about you. It's about this fucking lapdog. When he comes sniffing around this part of town when the rich fucks in the woodlands need a shakedown. Ain't that right, Bigby? You're backing the wrong guy. If you saw what I saw last night, you'd know that. What I see is Exactement. someone who wouldn't be here if I was the one needing the law for some help. Non mais oh, oh, t'énerve pas toi. Sinon je te pète la gueule. Sister goes missing. No one gives two shits La about sœur her. d'Oli. Paperwork, waiting rooms, and that bitch Snow White looking right past me, then ushering me out the fucking door. I wouldn't call her that. It's happened before, and it doesn't end well. I didn't realize you were the bitch of the bitch. Oh bah. J'aurais dû le frapper en fait. Il a un bras fragile. Should have walked out of here when you had the chance. Come on. T'es moche toi hein. Scaring the lady. Don't worry about me. Oh putain c'est une troll. Allez ça part en baston. Eh oh non. Aïe. C'est dur de viser. Mais non mais laisse-moi me battre quand même. Aïe. Aïe. T'as pété le poster que j'aimais bien. Allez. Salut. Ah. Petite patate contre grosse patate. C'est un peu... Oh là, oh là. Allez, top 10 esquive. Non. Ça fait quoi de se sentir planté? Pas grand chose apparemment. Aïe. Fallait pas le prendre au pied de la lettre. Laisse-moi tranquille. Aïe. Blessé une nuit de plus, c'est pas possible ça. Ah. Bruit de griffe. Oh là, attention, elle se transforme. Aïe. Salut la bûche. Ah ouais. Ah et là, il a carrément plus de force là. Allez, dans les côtes. C'est bon, t'en as marre? Non, toujours pas. Vite. Ouais, c'est une vieille blessure au bras, c'est bien ce qui me semblait. Allez hop. L'œil et la cou. Et la queue dans la tête. Ah non, dans le dos. Attends, j'arrive pas à viser. Allez. Dans l'épaule. Et la jambe. Ouais. C'est Lucas commence. Allez. On continuera ça plus tard. Ton bras était déjà blessé, je vais pas l'arracher. T'as de la chance que j'ai pitié de toi. Whiskey. Le picoleur de service. Double. J'ai soif. C'est mieux. Ah, tu pouvais me passer la bouteille, ça aurait été plus vite. Les tours de magie. Nous sommes détransformés. Tintintin. Bon, en réalité, l'alcool calme. Envoyez le note à Crane. Damage report with my office. Fabletown will pay for this. Charge of the drink on there too. And the glass. Ouais. Ouais, tu vas où toi? Don't even think about it. Is this the type of treatment I can expect if I let you take me in? Sauf si tu coopères. If you run, it'll be worse. Trust me. On va menacer un peu, sinon... voilà quoi.
Oh là, à nouveau. Un gros porc. Right, I got $100 for the first bloke that can tell me something Un about Tweedle. a girl named. Hey! Gros porc. Non, le bûcheron. Oh, ça sent le choix. La mission, c'était le bûcheron. La mission, c'était le bûcheron. La mission, c'était le bûcheron. Sortir la mission. You said you wouldn't hurt me. You said you wouldn't run. Tant pis pour Tweedle, c'est pas grave. On a le bûcheron, c'est plus important. Let him go? No one asked you. Ah, Come on. You're under arrest. I didn't do it. T'as peut-être rien fait, mais on veut juste interroger, c'est tout. Tweedle, on aura une autre occasion de se le faire. J'en suis sûr. Ça a l'air d'être un perso assez important dans l'histoire. Donc on pourra se le farcir. Enfin voilà, une bonne chose de faite. Bon, malheureusement, on s'est castagné avec un mec dans un bar. Tout ça, tout ça. Mais bon, celui qui nous a attaqué, attention. Ok. On retourne vers chez nous, je pense. Ouais, c'est ça. Oh là, il y a des gyrophares. Et la bûche. Attaché et tu bouges plus. Stupid, and I'll throw you down the witching well myself. Le puits magique. Ça y a l'air coopératif. Alors, qu'est-ce qui se passe? Pourquoi il y a les flics? Mhm. La bête. Oh non, c'est quand même pas belle. Non. C'est bon, j'habite ici, je suis shérif. Ça a pas l'air beau à voir. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se cache? Oh merde! Blanche. Non! Ah, ok, c'est la fin du premier épisode. We had something very special. Ouais. Who else is involved? The girl with the coat. Ça c'est Face, Oh, oh my. Holly, A serial killer. Crane. Oh God, and it's one of us. Ouais. Wait, a big fat guy still walking the streets? Oh les Tweedle. Got to put a lid on this. If you can't manage it, I'll find someone who can. On va avoir des emmerdes avec les Tweedle. Found out where she's Encore. been staying. I know she's here. You must have seen her. What are the two of you hiding? Thanks. Not saying anything. T'as encore gardé les mêmes boucles d'oreilles, qu'est-ce que je t'ai dit? You just want to punish someone. We can arrange that. T'es qui toi? What did you do? Le puits magique. Friend on friend. At the end of the end. Mhm. Jesus Christ, baby. Is that you? Waouh. Eh ben, ça promet d'être un truc passionnant pour le prochain épisode. Est-ce que vous avez donné des sous à Face? Oui. Donc, comme beaucoup. Est-ce que vous avez dit la vérité à la bête à propos de Belle? On a évité la question. Où est-ce que vous avez été en premier? On était voir Laurence. Qu'est-ce qui est arrivé? Ah merde!
Qu'est-ce qui est arrivé au prince Lawrence? Donc vous avez réanimé Lawrence, mais... Ah, il est mort, putain, il s'est suicidé de sa propre main. Comme 4... Waouh. Donc le bûcheron, il est en... Alors, qui est votre suspect? Vous, plus de 22%. Le... Comment dire, le Mac de Face. Ah, donc c'est celui qu'on a vu. Qui on a arrêté? On a arrêté le bûcheron. D'accord. Très bien. Très bien, très bien. Bah, ça va marquer la fin de cet épisode. De l'épisode 4 du Loup parmi nous. Donc à l'épisode 5, on commencera l'épisode 2 du jeu. Voilà, générique de fin, attention. Alors attention, hein, ceux qui arrivent maintenant ou qui n'avaient pas trop écouté, c'est le générique de fin du premier épisode. C'est un jeu en 5 épisodes, donc vous inquiétez pas, vous aurez tout le jeu. Peut-être même qu'on va passer ça, ouais. Ça se passe. Ok, parfait. Parfait. J'aimerais juste qu'on retourne sur le menu. Afin que je puisse mettre fin à l'épisode. Et au passage, un petit coucou à Lomizo. Je lui avais dit en plus. Voilà, tu es fiché à la fin de l'épisode 4 du Loup parmi nous. Pendant un écran noir. Ok, voilà, c'est bon. Ah, génial. Bon. Eh bien, c'était l'épisode 4 du Loup parmi nous. On se retrouve très bientôt pour l'épisode 5. C'était Rixop. Bye bye tout le monde.